nigo bono enga eye mukuru ase sublocation ya Kiamabundu yegotoka ime Nyaura egende tokobe ichanera egekorwa giogo ichana magaya barukoboka emambia lero nakonyora obonyira bonyale kobokobekwa asegesieri kiabo kolengana nabanyenengeyo nigo baburiria kerokende onde bwensi onyara kobakora egekora ekyo nabo igo anyara kobaga wesokia onye banyara kobakomochera namonere banyare kobakogayana na gukora obobe obumosaki oitwa mangana maya Polinaris Akama nanyara kobagwikirana asenseme yo ya Nyaura na gutwariganeria orobotiro kubatia omogaka oyo more omogendie pikipiki korwase sublocation ya Kiamabundu location ya Nyaura county ya Kisii mbirare kera koboka emambia na konyoro bonyira asegesieri kiae egento gekageire koba okongusana na igoro yoboremo garangeri omwe andi ane korugira disi ngamodena lero ni njwaro le gento keri naende nalo keirore to jale gento tuanyote ne jabu yomondero atari yalinge ya munyama yalinge yomondo osibona sengenje yalinge nga ntugwati issue ya malimo ikageranga suspect abandi bane babiri omogambi bwenseme yo Jackson Nyakundi nigagikeria egekorekyo nakoteba ebyo nebintu byetirwe nechingaki ora gekoro kinga bado tomenyete kali neri amaega ase omugusia egenete ngoboro gimba koretaki mboro dijese gentege gyakorekanete mugonya bateba igoro ya muntu gubeke chafu diego ekegusia ekorunga chimuma ono nje tunari gusaba bandigane nanje ntu aregesaku buna babwate bisaku nabamura basani go babolugwa konyomekero chingaki cyabo cyekire ilioko gendereria egesaku nyome gosokoreki otige ekura te tokobeka nelinga onye bamura baito mbako nyoma ngosiri tolegesaku generation te gotoka inche nabonda gete kokana nga muntu tayo bwata kobwa gokani muntu ta nyoma muntu tayo bwata kobwa naje bie kora anje gochoranga gwasinyiruko nyoma gukwanera igoro yebina byamaremo ni gabo lyabana kenyero gosansora ebine ebyo bitaraenda tambe boigo nakogikeria bali bakoni amaremo ayo ase chinchera kitabwenereti ona ali gosababu ne kenyero toba abantu torochi motwe amangana ya maremo ngotoirani ale maega onye ishukero oyo bolemense nini ikaransa bune family tatu eshide yo mochando imapema nyumutaraga lyo koreki obo monene komenta nayo tobwata omuchando gaiga bwekenyoro abantu batataiti kobagana chinamba chyoboremo omuntu kabwata enamba yoboremo abwatere bweka nero taite kwemigereria enamba yakoreki ebe yaye enamba yoboreme onye kerororo bari bonsi pi bare beneficiaries chyomugondo oyo tigakera omuntu akoreki aegwe enamba yaye nakana mangana yokonia maremo bosaigo muntu akoboka mambio tebanga agataite konia maremo tagete korogo kureranga onye gotagete konia omugondo ritangani kara amanyango omugondo koni tori asa marieta anya gosira onye omugondo kora asa marieta anya gosira omugondo iritangani goiko kore succession administrator toke yo omugondo oyo manya gokoraki omanya gokora rukende gyonse chingaki echo ni gabana kenyorbe murunganeria oborendi obo basensemeyo nakotebanigo boibi boichoire nakobolia abantu babe maiso na intu buna toriga ntu ache tukaibere bintu botuko toraire ababi bagasoa nyumba bakabune dirisha osena mario go babikete bagasoa bakarusie TV bakarusie ufa bakaire bituma byarengange gunia ya mone chibese cyarengange 80,000 bakagenda lakini kuri ntu anya konyora suspect nene yemu ekenyoro maiga aba murambari bamenyiri abanga abange baore chi suspect lakini mbara ire mokerero tambukere kende yonsi ngosaba abagambi na community police batubwatesi tonyare kurusia aba murabare next iga abaibya bamwate babajire tari nyomba yo kabakare kubuna yara mukubora kamburi kawo basibana banjira gabo baimuki bajikoni igo murende chimbori reporter ya NDC TV korwase sublocation ya Kiamabundu location ya Nyaura county ya Kisii Polinaris Akama.